Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Ese añárar Rohingya Right Team ot turiya. Aijja ziyán añí niki news hísabe de asé publish goríyum, yián de asé fura duniyair mazé Rohingya koume zanibálla buli. Tóile Arkan State or mazé 17 wán town asé. Héçe bútore Mondu, Busidong, Rasidong, endilla beci zaga ókkol Mog bagir control or mazé aigiyé goi. Héçe bútore e foijjonto Arkanor mazé sairgán town Mog bagi aijjó tarár átor mazé no zade sairgán town. Héçe bútore ekkán óilde Chopyu, ekkán óilde Mraong, ar ekkán óilde Seipe, ar ekkán óilde Eng. Tóile aijja yó ekkán de asé Goare, de asé tará loi félaiye, Mog bagi. Tóile ehón Mongdo, Busidong, Rasidong zaga in, hás gorí Miyo Kraing ziyán, Miyo State, Rohingya State, Arkan State, ziyánor mazé Rohingya ókkol majority. Tóile zaga yiánore Rohingyattú focus gorón beci important. Tóile héçe bútore añí uánore clear goríbolla sair. Hás gorí decór bútore asé de manúic ókkol, ze tará decór bútore ehóno thifi roiyó, onora honó hálotor mazé dec eri dibolla kucíc no goríba, decór bútore tákibolla kucíc goríba. Tóile dec eri diyattún aró decór bútore duk fai, tokolif fai, hosto fai, mehénnot faiyóre nizor zobinor, nizor wotonore sibi tákon, yián beci important, yián beci zorurot maincólla. Ese añí de asé, onorare dec eri dibolla honó hálotor mazé hoi no faijjum, decór bútore tákibolla kurbani dor, kurbani diya táko. Woton hoódde yiánore de asé, sibi dóri táko de yián beci, beci de asé, tuáñrare añára, tuáñrare loi añára proud gorí, tuáñrare añára salute gorí. Kintu ehón Mogor ULA, United League of Arakan, er de asé ziba political wing asé, hítara Mongdo Busidong fara ókkolor mazé, zin niki farar de asé Sherwa Light fara ókkolor mazé tará zin niki eben tarar zimmadar ókkol banar. Tóile farar murubbi ókkolore de asé, dhakiyóre de asé, tará kisimor kisimor lalus ókkol der. Lekin ére bútore zin niki decór bútore asé de manúic, ze tará ek farattú arek farat zai roiyé, inore wapes farar mazé añára loi aiccúm, en hoór. Zodi ané dóile bála hotá, ané dóile nizor zodi farar mazé wapes ai fare dóile bála hotá, aiyón nan bála óibo, yián hoitó mone hoór. Lekin nizor koum loiyóre honó hálotot ducmonore bolaiyóre nizor koum loi goddari gorón yián bála no óibo. Añára mojburi hísabe tákileyó, lekin Rohingya musolman hoódde inottú Moge faida fouk, Moge faida hásil gorí farok, yián añára no sai. Tará zodi eben militarir mazé golaiyóre, Rakhine State or mazé golaiyóre, tará zodi Rohingyare, tará zodi Rohingyare marabar hoile, Rohingya cúde iín no dekí decór bútore asé de iín Rohingya de no, fura duniyait asé de iín Rohingya, 50 lak Rohingya, bekkún Rohingya, 10 zonor zendilla borabor hók, 50 lakor borabor eddoilla. Rohingya beggúne de asé Arkanore lá bafedde, Arkanore ikká zaibálla bafedde, Arkanore de asé nizor wotonor mazé firi zaibálla bafedde, etolla beggúnottú de asé hámaka ekdin no ekdin Arkanot firi aá foribó de etolla, beggúnottú de asé zobinor zorurot de etolla, beggúnottú de asé meçir zorurot de etolla, beggúne de asé thinking of the fikir, onorar yadgari gore, yián no dekí, húnittor yadgari no gore. Tóile añí mut hotá uánore hoitó saidde ki, Mog bagiye zodi onorare komiti banai, apui banai, tará zodi héndilla moloi ókkol dhakiyóre, héndilla mastor ókkol dhakiyóre, héndilla farattú manúic ókkol dhakiyóre, komiti banaiyóre, tuáñra baáre manúic eçé ai no faribó, tuáñra táki faribá, en hoiyóre zodi hoódde óile, tarár uore, tarár zodi kamanore tuáñra furafuri manódde óile, yián Rohingyalla luksani óibo, nizor koumolla luksani óibo. Tuáñrare zodi tará as a citizen, decitta hísabe, Arkanor de asé bacinda hísabe tará zodi mani lodde óile, tará zodi manedde óile, lekin onoráttu homabadi koum hísabe zindigi bór duk fattún aró bec abadi ónnan, fura Rohingyar loi sát loiyóre mili tákonnan onoráttu beci zorurot óibo. Yián hoitó mone hoór. Kiyólla Mog bagi hoódde ítara declare gorédde ki buli hoilé 2025-or oddók óite óite Arkan hoódde yiánoré dase Rakhine Ranger maincóre tará hádiya dibou en hoór. Foriskar hísafe dase Rakhine Ranger hoódde yiánoré Yekain Nange tituen goríyoré añára dase Rakhine Ranger maincóre añára yián decóre ufohár diyum, hádiya diyum en hoódde. Tóile ítarar policy dó tarár dase zibá mastermind, tará Arkan hoódde yiánoré, tóile 2025-or bútore tará loiyóre, tóile Arkanor maincóre tará dase present goríyum en hoór. Tóile Arkanor maincóre, Arkanor dec hoódde yián añára hádiya diyum, hone hoódde Mog bagi hoódde. Tóile tarár policy hondilla tuáñra soó. Tóile en no deki, foila cúru zendilla hoiyí, Arkan hoódde yián, yián Rohingyar state, yiánor mazé Rohingya dase bec abadi ola koum. Tóile Rohingyaye dase hono hálotot assára goittó no dibou. Tóile yiáno fura decór bútore asé de Rohingyattú báfa foribó. Tóile se Rohingya hoódde iíne hámaka nizor wotónoré, nizor zobinoré hásil goríbolla tará ze hono kucíce tará cesta goríbou. Tóile ehón tuáñra zodi Mog bagir fúañti tíyaiyóre Musolman loi, Rohingyar loi zodi tuáñra mukabelat tíyodde óile, tóile thaim ibár mazé onora hoi faro, hondilla hálot ókkol óibo. Étolla hoóidde, tuáñrattú cúde tuáñra túra gorí manúic iíne cánti faile no óibo, fura Rohingya koum beggúnottú cánti fa foribó. Yiáno tuáñra demakot dó dilor mazé raká foribó. Ar ehónor thaimot ICC, ICJ, ICC mani International Criminal Court, The Hague-or mazé asé de, yiánor mazé yó Min Aung Hlaing óite cúru gorí Rohingyare goijjé de genocide, genocide crime loi dó, crime against humanity loi, tóile hámaka warrant neelaibo. Eben ICJ, International Court of Justice, ziyán The Hague-or mazé asé, Netherlands-ot. Tóile tará yó ehón Gambiyar dase request-or zoriya ehón ekkánottún ekkán en goitte goitte ehón 12 13 wan dece dase ehón already Gambiyar fúañti tíyaiyóre Bormar against-or mazé mamela loribólla buli tará furafuri toiyari. Fottí din daily dase. Eben aijja 16 December-ot Belgium foijjonto tará dase mamela loribólla toiyar ói giyé goi. Ehón Canada, America, Denmark, baade dase British, tóile ehón Belgium, German, France, tóile endilla, Netherlands, tóile Maldives, tóile endilla African dec foijjonto, dase Congo, baade endilla dec ókkol, beci dec ókkole ehón sát loiyóre tará dase ICJ mazé dase joldi, joldittú joldi dase ekkán Bormar dase Bormar lla buliyóre ekkán declaration aibálla, genocide crime loiyóre dase taráre fúnaibálla joldi endilla ekkán dase processing soler, beggúne dase insáf loi duñrer. Tóile ehón onora zodi soódde óile ICC-r mamela, ICJ-r mamela, Argentina-r mamela, hámaka iín ankori thaimor bútore ói aiyé. Beggún thaim, justice-or process hoóde ekkán lamba lage de, kintu hámaka ói aibó. Ibá long process, ibá kiyólla sabut udda document-or uore base gorí uore dase justice gore de tolla, tor jurisdiction-or mamela de tolla, thaim lagileyó kintu iín dase ói aibó, ankori thaimor bútore ettót. Cúde Mogó eçe dase involve asé Rohingyar genocide-ot. Tóile Mogóttu yó dase iínor sáza fa foribó. Eben Tumre Naim buli hoó, tarár dase command dóiya ókkol ze tará Rohingyare murder gorer, taráttu hámaka iínor case-or dase taráttu yó boi za foribó. Tóile etolla hoiddé ar Rohingya yó cúp ói no tákibo, silent no tákibo. Tóile tará yó, Rohingya ókkole yó joldi ankori thaimor bútore tará yó dase Mogóre dase bodola loibo. Tóile thaim ibár mazé Rohingya, Rohingya bái bái zodi mukabelat tíya forer óile, thaim ibár mazé Rohingyattú hondilla hálot guzara gora foribó. Tóile ehón Moge yó dase Rohingyar óile faida háibolla sar, zendilla Bormaye Rohingyar óile dase front line-ot rakiyóre beci beci Rohingya ókkolore Mog bagir dase guli target banaiye. Tóile ehón Moge yó dase the same to same Mogor dase eçe golaiyóre Rohingyare front line-ot di, Rohingyar loi Rohingyare maramari diyaibálla, endilla uggwá process dahá zar. Tóile iínottú añárattú basa foribó. Hétolla hoiddé Arkanor zobinor mazé manúic ziín faro iín onora fara fara zodi zai faror hoilé, tara zodi zaibálla cúzuk der hoilé, ehón Mongdur mazé zodi sodde óile, ehón Lapiucó, Sorhoddubil kemor mazé beci manúic ókkol zomai roiyé, oinno oinno farar. Zodi iín zodi nizor fara zagi fara óile, Mondu town zagi fara óile, Sidda fara zagi fara óile, Moni fara zagi fara óile, endilla oinno oinno fara ókkol zagi fara óile, bála hotá, zoggói. Kintu ehón zettór mazé Mogor bolbala, Mogor kanunore mana foribó, lekin uán de ki nizor báiyolla bái mukabela goribó de, hende durot no zo. Ehón hoito mone hoór. Tóile yar bade Busidongor elakato Tabain, Obain mazé beci manúic ókkol, Busidongor townor manúic Humiyali zai roiyé, Sindibaran zai roiyé, Yonjonot giyói, Tabainot giyói. Tóile ítarare zodi ore kessú kessú manúic zodi ore aiyóre fara mazé zodi golai der hoilé, mora gola osubida nai. Kintu fara sómala foribó. Ebba háli ói zon uttunor decót, komse kom tiyai táa foribó. Hodune bordac gorí no fari zulumore, Bangladec agiyé goi, oinno oinno decor mazé tobri gorer, kintu uán no de ki, tara nizor dase kúci ói zargói de no. Beggúne dase nizor mojburi loiyóre neeli giyói de. Zulume bordac gorí no farer, ki hánar bukalo bordac gorí no farer, uácca tiricca futi zin tore basaibálla hoi endilla lagiyé. Kintu en no de ki, beggúne dase kurbani der, zin tobri goijjé decor baáre giyé goi, taraiyó kurbani der, ze tara bidecor mazé asé, taraiyó kurbani der, Amerika roiyé, Saudi Arab roiyé, ze tara UK roiyé, ze tara Europe roiyé, ze tara Malaysia roiyé, ze tara Bangladec roiyé, beggúne kurbani der de, Thailand roiyé kurbani der, ebong beggúne dase onora kurbani der de. Tóile uán no de ki, onorare forai felaiyé yián no. Hár woktor mazé añára Rohingya koum hodin dase bái bái ettefak, añára dase hámaka hámaka Mog Bormare dase Arkanor zobinottú añára incállah, summa incállah Arkanor ziyán niki añárar Miyo Kraing, Miyo State, Rohingyar State, Arkan State, yiánore añára incállah wapes añára dase loiyum, loiyum, yián añárar state, yián añárattú táa foribó. Bangladecot 1.5 miliyon Hindu manúic asé, inot tái hoçé óibo? Hámaka dase nizor decót wapes zaa foribó. Pakistanot asé, Indiyat asé, even Arob decót asé, Malaysia asé, Thailand asé, edún manúic ókkol zaibo hoçé? Inottú wapes nizor decót zaa foribó. Etolla hoiddé, hár woktor mazé manúicottú dase nizor wotonor dase thinking, nizor dase uán no de ki tuáñra añárare dase felaiyóre, tara dase baátut aiyóre endilla hoó, no. Añárar hár uggúa dase activist uddá youth, añárar advocacy goróya, añárar leadership de bái en ókkol, organization ókkol, beggúne onoralla kucíc gorér, ze zintu fare kintu hámaka dase Bormare nizor wotonor mazé dase zai fare de endilla rasta beggúne kucíc gorér. Incállah, summa incállah, añára dase yiánor mazé kamiyabi óiyum. Incállah, summa incállah.